Breaking news. The news is presented by His Excellency, as you know, Journalist Nje, represent of Tamale appeal to Commandant to fix no and function street light. The news indeed is. Road user in the Tamale Motor Police of the Northern Region want authority to fix no and function street light to improve visitors and reduce road assembly accident. Some person who have been robbed at gunpoint, gunpoint at night in the Tamale Motor Police and the Sagnarigu Municipality also want to street light fuels to reduce crime, crime, to reduce crime. The news in Dagbanli, di kan labi n ya so balli yɛlibu di pun tomi. N tiɛha ti lahabali ŋɔ kuli yɛri timi ni kamani ee ti pali doo ni bi ban paai n zaɣisi goma ka bari moto nim mini lora nim doli paya la bi yɛliya dama a paai ŋun dɔɣi a duu wula ka a niŋ baŋ ni palli zuɣu laa ti bi ne to lala ninsalinim ŋɔ yina ti yɛli ni di bɛ ka bi pala ban ni lan deeri A gba nyɛla so ni kuli n-chaŋ n-deei n-ku o simbihi n-chaŋ kana ka o ti ku o simbihi gbaai bela kuna dama o m-paai o ni yɛli ni o ba n-chaŋ o pa gɔrili yiŋ bee o deei o diɛmbu yiŋa ka barili kanna ka takahi diri takahi zunzun ŋubiri ŋun bi zo takahi bi chihi shɛli taɣi o zali n-zaŋ marafa zaŋ kpa o ni o ku mali li na ka ka kom ka o yɛn suhi nyula. A yɛli ni a bi niŋ very important zaŋ kpa o ni daa yɛla yɛltɔɣa shɛli maa na, a ni nya ka kurigi nyaɣisi marafa ka o ŋme a maa piɛɣu! Ka a tɛhila yiriŋ dee tiramɔŋ ka a vali ka di na yɛn dama kamani di ŋmani maa n-shee n-hi a bi vali tiramɔŋ kukoligu n-kpe a niŋgbuŋ ni shɛm maa a ti yɛn nya ka a kirigi li ka o zaŋ tɔnzɔn barigi a ku yili o bee n-kana di ni nyɛ so a ni ku maa to a doli na ti sɔɣili nuu ni kpalim bili kɔbiga o bee n-niŋ lala. To lala kuya ku mali ŋɔ maa zuɣu chɛ ka moto bari ŋɔ pa ya ni di ŋmanila boli yoli n-nyɛ li. A ku tooi kuma ka a ku tooi nam kuli ka bi yina ku yili zuɣu. Yi baŋ ni yi ku yirina ku yili maa din ŋuna bi zilisiya ka laatinima ŋɔ nyɛla binshɛɣu din sɔŋdi ba. Dama di yi nya ka a kanna nti nya so ni zaya ka o nini polo ŋmani kparili nini ka o mali biɛŋ nahingbaŋ o ni baŋ ni a ni lo ba bala ka ŋma. Dama a ku yɛn waya ka ninsal yɛn chana ka ka nimbihi. Ka di nyɛla nimbihi maa bela puuni ha ka di nyɛla o yɛn pɔbi li mi n pɔbi li n ku bo sɔɣu shinchibili n zaŋ li pɔbi zaa ha a yi nya o hali o yɛ luɣ bring the key and getting down at the moment a yɛ ni you have dialed a wrong number please dial again you have collect the gun shot please collect again ka a collect bee ka a zaŋ moto maa ti o ka o gba collect li N to daa yɛli ŋɔ maa zuɣu chɛ ka bɛ yɛli ni ka Tamale tiŋ puuni kɔŋko. Dama ma Mariam ni daa be saɣim maa polo, o daa nyɛla ŋun gba niŋ sitiriti laati, dama ti ni daa dii kahi o ni daa kana ti niŋ li n-kul kpuɣi li n-tuɣi li shishɛɣu polo maa n-kul zaŋ li virr ni ni gariʒe nayili tooni maa. Ka n lee yɛn bɔhi a mi chaŋ ni a ya polo maa ba ŋɔ ban ban yi paai nimaani vo shɛli m-beni ka bɛ yɛn kpe m-paai bɛ ya bee? Ka bɔzuɣu ka yi bi niŋ li ni yi paai nimaani? Ka bɛ zuɣu ni leei ʒili ma. Yi bɔra n kana ti nya ma ka n yɛli tin ya. To din zuɣu ni di tuya ni bɛ yina ti yuli luɣ shɛli polo bolifunim maa ni kpi maa ka bɛ niŋ li kpɛhikpɛhi, din mi ka shɛli la ka bɛ sa li. Yin chɛ ka a ku kanna, hal a yi kanna ka baŋ ni amrɔba n-zaya maa, ka a gbahi a pili a laa ilaha illallahu niŋbu, ka lee mali gbaai ka zaŋ niŋ top speed. Ee ni di zuɣu ni di tuya ka bɛ yina ti niŋ street light bolifunim maa n-kpɛhi luɣili kam. N gba yi kana ti nya tayiɣ maa ni zaya, ka a yuli ka o zaa maa ŋmanila saambu ŋmankurili ka bihi tɛhi ni ŋmani bala maa saha o zuŋmi zaya maa ka ninsal maŋa m-bala ka o naan zaya ka ti tuɣi ma. Di saha ka naa gba yɛn mali n-gbaagi a gaasi ka zaŋ niŋ top speed ka gaasi. O gba yi baŋ ni o yi ŋme a, a ku lu o sani maa, a yi chaŋ ti lu katiŋa, o ku saɣi ŋme a, o ni chɛ ka nyin gari. To amaa ŋun ti kanna ka di gba ŋmani n-eei pagɔrili mini dagɔrili n-kpabi taba ka yɛri taba yɛtɔɣa niŋdi taba tiba, to yi ŋɔ o ni ku niŋ piaa o tooni. A yi lu, so yi za katiŋ gba o yɛn milla dee eei a moto maa n-lu ka sitandi maa su o tiŋa. Bɛ ti yɛn baŋ ni ka laa m-bala maa, bɛ yɛn nyɛla ŋun ŋmaligi naai ka taba bi tabira ka ni o ka bɛ kɔrigi zaŋ bahi maa. N-to dinzuɣu N gba yɛn zaŋmi ka zaŋ n zilinkom zaŋ pahi di ni. Eei! N ni na yɛn tuui bɔhi so nyɛla ti Tamale diisi ŋɔ maa. Yi yi ku deei n duna pala maa zuɣu nti taɣiri yɛlo yɛlo dirɛbɛs maa n-kɔhiri lala sipiikanima maa tiri ba maa, liɣiri maa bɔɣa yi mali li niŋda? Dabisili shɛli ti ko n-gbahi ya mi ʒili m-bɔhiri ya yi deeri ŋɔ bɔɣa yi mali li niŋda? Ka yi yɛli, Ka ti vihi laa n-shiri nyɛli ka gomnanti kom n-faŋ maa yaɣi bɔɣa yi mali di gba niŋda? Ka Musa Zipiriya n-daa ka ti ti gindi ka ti tahiri ma. Ma ni daa paɣi Musa Zipiriya, o daa ti ku kuna Tamale pala maa zuɣu yɛn neemi. Ti daa jɛla a ŋuna, dama di daa ti niŋ lala paɣiba maa pam beni bɛ bi lan chani daa ni yɛn chaŋ, so beni o ku tooi gili naɣila o tabila zaa nyɛma maa zuɣu, ka lee ku mi ni a takulɛtaitis nti sheena. Mass burial yɛn niŋ ma, dama mɔchiri maa bɛ ku tooi gabi nimdi maa zaŋ niŋ luɣ yinga. Di bi viɛla, to yi gba yimina ti mali dahi maa ka di yɛligi yɛligi. A ni ku mi ni laɣim ʒiya maa bi viɛli shɛm, to laa ka di tu ni a bo polo. Dama ka m ba Adam yɛn yiɣisi ka piligi o yili, ka yɛn ni dahimmi ka ʒini ni kɔhiri ʒɛriʒɛri bee binyɛra. A yi chaŋ luɣ shɛli polo, a ni nyɛla ʒɛriʒɛri, a bɔrila daa ŋɔ ni, a bɔri kawana daa ŋɔ ni, hal tachima daa ni ku ʒiɛya, di malila nyo kɔhigu ni, irin banchi kɔhigu ni, irin kawan kɔhigu ni, irin ʒɛriʒɛri kɔhigu ni, irin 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 kpali kɔhigu ni zaa di beni amaa lihi maa tini tini ŋɔna ŋɔ ka kpaliŋ maa tooi beni viɛnyɛla amaa Tamale ni ku ʒiya ŋɔ ti ka kpali kɔhigu ni yɛn chɛla lala daa maa yɛltɔɣa zaa ti nyɛ dabisili ka a ti kpɛ di puuni to amaa laati ŋɔ maa yɛltɔɣa maa man gba ni ʒiya ŋɔ yuŋ dahin shɛli n daa chaŋ n paɣasarili yinga kanna so daa su ma ɛnilif n daa yɛn zaŋ birigi goota ni because su ma ɛnilif maa ka o wuɣi nuu maa ka sɔŋli shɛm maa ka di ŋmanila su karantɛ ka o yɛn gahi Ma yɛ tɔri pa taali, ka a kuma ka ti kpi bee ka a ŋari ka a nyɛ daŋ bee ka n ŋari ka a chaŋ. O ni suhi ma yina liif maa ka n paari na, a su liif bo ka a bɔri palli maa sunsuuni ka o duna. Mɛ din ŋɔ chɛ ka n zaŋ niŋ tɛnin jia, nudirigu polo di jia mali saha nudirigu nudirigu polo miri goota. Ni zaŋ niŋ tɛnin jia ka gbaai gaasi maa ka wuɣi gbali maa kula moto ka n wuɣi gbali. Kpii! Naa yi koma ka o balansi goota ni ka o siɣi maa ka n chaŋ n chaŋ ka o sheeje maya bin kpiŋ ka o gba yɛli o bin kpiŋ maya ka mi mali nyɛvili ni moto o zuɣu piɛli sola kpama maa dimiya suɣulo yi bi kamina ti pihi taalaha yin da shɛba dee vooti nim ka bi vootiya maa yi ku tooi da ti zaa yi ni bi tooi da ti shɛba maa zomiya Naawuni gbubiya ti viɛnyɛla din yɛn chɛ ka yi ti lahi yɛn da yin dari shɛba maa Ka bɛ kana ti mali ti shaawara, m pa shɛli so yi di o n-zaŋ da binshɛɣu zaŋ ti a ka a gbahi a di, ka baŋ ni dee a gba di anfaani biɛla. To amaa ku tooi bi kali liɣiri dama ka bɔri ni n doya la. Yuŋ yi paai yi diisi nim ŋɔ mini binyɛra ŋɔ, yi ni zɔri dabiɛm nyaŋ ti hali gari sokam. Yi malila sikiriti ni yi yinsi. A ku yɛn nyɛla yin shɛli ninkuri ka bɛ mɔŋ o gom ka zaŋ o chaŋ ti sɔŋ ni o guli ŋun yiŋa, ka ku mi ni n yɛri mɔ bee ku bib o, hali kuhigu o ku tooi lan kuhi ka di chaŋ luɣ shɛli polo, ka zaŋ o zaŋ ʒili ni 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 ee o o o guli nyɛ mini a paɣaba ni a bihi ka yi do din ka yi do duu daari bɛ foma laafiya hali so mini yina gba ka waachi ma maa ti gbihira ka o yɛn ni o ka human right ni ni o gbihi o ka human right ni o gbihi a sula gom yi ku o n to din zuɣu Zuŋɔ din ku mali wara ti yuuni ni kaman June July maa mi June July ka fara be to yi yɛli ni taɣisi maa ti bi ninsali maa bi tooi yoli saha ŋɔ to amaa June July maa gari July maa yi n zaŋ pirigi zaŋ chana di saha E-levy kum ʒini E-levy liɣiri kana yɛn ku bomiya bolifu nim maa n ku doli n ku sali yom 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 hali din dee zaŋ mi sabimi yi yiŋ street light bolifu nima n zaŋ ka ti zaŋ kpɛ dama salo maa zuɣu ka bi piiya kpamba maa John ni daa dirila bɔyira a nya a yiŋɔ M bɔhira ka paati patani ka ti zaa daa ʒiya ka o ni di ka bi piigi a ti ʒili ɔfis maa ka daa tiɛha bi gbaagi a ni dahili bɛni ka a ni lan labina paati pati maa nti zali ka daa ka a ti ʒiya laa ka dahi chɛ ka a gbahi ti chani ka bi gbaagi a zali n fa a moto a ni tooi fabili ka ti wum yi gbahi li yɛn chaŋ a gba yi chana a chani ti nyɛ zimsim a bi paara a guritila moto maa zali ka kpari yila maa ka nyɛ cheeni n gali tabili tia ka chaŋ kaman dee biɛɣu pihinahi chandi ha nti yuli ka lɛma ti kpaɣi moto chaŋ. N nyɛla ŋun ni zali lahabaya maa kpɛŋ ŋɔ. Ti ni dee gbaai dabisili, kpamba maa yi niŋ shɛlikam, ti ni lan zaŋ li na ti zaŋ sɔŋ salo maa ka yi baŋ binshɛɣu din chana. To amaa ti street light ŋɔ maa ŋɔ a niŋmiya, yi gbahi a yi lan paai n doli n yi yiɣisi. A ni rɔba maa gba yi zani hali ka a gbaai ti mi ka o nyɛ so n-lab o yiŋ ti gbi, Naa ni ti biɛɣu. Bye bye.